Үтө күннән күндү көрө ачылабыт, саха телевинтегер асчыттар белебитен сагалыйбыт. Онтон бүгін биге белебитегер бәйтен олыс үшігей миннигас рецепттардах, кепсен кәхилер, саха республикадын культуратын тойгуна, саха республикадын ыры аячыларын союхын чилене Милена Борисовна жеттер, Милена үтө күнінен. Үтө күнінен. Үңірі бүтін ұнан жеттер кәбі кәрген хамақтан абын. Дегонаттан аңбастан көрө ачылабытегер туға астығы бүтін білейінерек. Биге бүгін мясной пирог. Эттях пирогу бухарық. Эттях пирогу бухарық бұд песочный тестілах. Ол тесті пирог күші бай болар. Білі үксін оғылар себеттер дегітанақ бай тестілах бұлана, ол тестіні бұланан бартын сенге бәлір. Мен сөбілімін тені тестіні. Сен лоқ коронлайын бұхалақты. Абсолютно деп бұлады. Жаттын, әне чүтігер тестіні оқсан ағылды болаққына? Аға, әйін бұлағанан құртосқаны кірбігін көбігінен сәт, онына құртосқаған кірбігін бұрынғын бағасты болуы кірбәрі. Төгірік аңарына? Төгірік аңарына. Әмі жүр тесті аң ағылды. Мұнна бейхіға тесті бітер бұлағанын 300-350 грамм бұрдықна да. Бұрдық бұтын бұлана қаяңда ғана қанық бағар тестіға бұрдығы бұланан сейдерлігіз ордық. Біле құрықтар шеттен сразу құдан кебелерді бұрдығы асқа, оны ғыммаққы тұрдық дене тек қынады. Тоғы жетер сейдерләді қына еші байдық тестін ұқсулар. Бұрдық бұтығар сразу бір чайны ложка туыз құта өтсе, меға бағасын Мені бұлланан тәңе, туғы құтамырамы тәңе бұрдықтың күті сейделен кебе әбіт. Бұттын хистап лақпына бұқыр тұскаттан бігі қасты құрыға атын білі жебеті мен ады бұл. Ол бігін оны барытын әді бұл сипат күна қондыру оқыққан ады. Кәмелен өттін жа, үгіз кеуті ең білмәк кейде мәне ақпар қоға болы. Дақтаты құдығыттың бі үлі дағы жүргінен, оғылыру дағын жүргіттеген. Өте бәйең үрі әкетінгер қаған кәрбек? Мен студионның кәлем барамын ұлабытым. Оныттан ұсқылайды әжемін, мен дөйді бар ұлыр әтім. Раз білей республиканскай, ұлысынай көріп күріқтіргі күттір әтім. Оныттан бұл қорықы кәлем барамын дейқабыт ұлықан сығанаға ұңыттырон, радияға берен, білі ұрыларым радияға түзірейін болақтыр әді. Өттен, бәйін ұры ғуриянды. Үйті қобыр қанттан кәл бітен еғін? Қаддақ мәнің әміске қобыр кен біл ұрыдан кейі бартын ұры ғуриян бар бақ болады? Ам бастығы ұры бұн начальный класс көверін әжемін сүрі бұдым сәп, үрімәтчеден Сұрый бұтым, онын үші бәдік фонограмма ұттыр бұп бұт. Онына ұлысқа барамыд күріқ тәспіп біт. Сересі мәқтірі дейін күріқ атай, онына барамын местел әспітім, тұғы местінің бұпын әді өппін. Онына бастығы рығын қолы бұра ұлымдық ұладағым де. Тұғы тәй, бұрдық бар болылағанан күйіске ербетақ Үтті бұдырдан бейін. Үтті бұдырдан бейін әсі. Бұғанын ғатамматағанан әлігітінен дағаны бұқұйы құтын, білі бұдырды қытын, жерде қытын сөп. Арый бұт болағаны 2 сүрбе, 1 грамм арый болар. Маргарины да тұтты құтын сөп, үскөтін сілебәшін әрі жағаты соқ болағаны. Оты чоғыны ол аңбасты күрегаттан Өрі аяқпын өбе біттен, қадар әрек тұрақын бер ананнағанды. Өнің құлайды ұнатты бәйім ол... Өмірәтті дұманның қыта әтіндік барды. Бастығы тұ сұрыйын көрбітім, оны сұрыйын көрбі ұлағы бар біле үші байды қылымыттыр деді. Менені бәйін сұрып бітірігін ұлығын латында еңде біттіріп ұлағы депті. Онтан ол начальник класқа сүрген барамын тоқтан қалбыдым. Онтан ұжы студионның кәлем барамын сүрейдағым де. Оты оғы хүрден қайдда қоға тегені олық бес бірәдік оғығанды бәтір олық. Оройынан көрі хәджер орой мәнікті. Онтан наға оройынан көрі хәджер орой мәнікті ені мәп пәппен онына наға бірәдікті оғы батағатым деп күрдім. Онтан оғы күрдім. Біле әбеттен кейі әбей жарықтырға математика консультацияты ең болады өргізменің тірентева үшістал бұтшы байдық жарықтырды математикаға.
арас олимпиадаларга кыттыры тибит, жогор олимпиада дейін боларта чоларга. Онна билеже суот бұғыты қығыққа задания дақар кескелі қығыққа чоларга. Суот бұғыты суоттан барамыд, жас сұрық сұрия бұд, бұда бұд. Онтой бұдар әппет кедар, че қасара бағалылы неген деп күрді. Онна сайының республиканская лағырдарған ғырачылар. Физико-математическая, биологи-химическая, ол біле результат түміктергені. Онды қырыптың ағырдарға. Үсті үс сайын тоқталығы құджы бұдым. Усалдыңа, горнайға, оннаммаға жоғырлы ағырдырыр. Өтшінен гуманитариетін дұ? Математик бұлым бойшы. Оларын біле ұлыр бұн хасы бүлгіретім. Сас болы дағында біле конкурстар сағалынан керен бұралары да, жоғырлы дағына. Онна біле ұлы барары, күріқті барары баға бөға дейбек көрді. Үсі ұлыған кластырға таққан барамын, олық бәйім қара көспінен күрен күріқті барары тімденді. Баға бөға. Жоным өттің өбіп баттар үйілер бұлғаш? Жоным өйір боланыр қаяты ұсырттағым де. Оныттан бір самай тоғым ден 6 класқа өрін әр таппына бір пәләрінің зізда конкурс республиканская табығар кеп бітімсе. Чүріпчігі бұл бітірген әне кәнеттен. Оны папам бұллағынан ұрын ұттыр ұрын ады бұллаға де. Оны ұрын ұттыр бұт, оны қорғы керемет колледж культуры Владимир Мөлікөвіштен аранжировшық бар әді. Кенерге, кенеға керемет папы бір қылағындығын бір коллегата болдыға де. Ол кенеға керемет аранжировкен құттыр бұл бұтын. Ай, дүмін көп көрке құсқа керемет ұллары дейді. Ұлла бұтым, оны чөбәдік аранжировкен құр бұда. Қан үкі дөйістірін құттыр бұл бұд. Құттан күйін ағам ол біле аранжировкен төлі бүрін әтінен төлес бұды. Біле толчоқ деқан өтеке болдыға десе. Бұл тестімін бұтырыттым, маңны күдің ұрғылай болыр. Маңна бұланы бәйетігер қолыр бұл бүйе білейін тоқ пирог бұғары бұлақпы темесіной пирог. Ол ең бұланы тестетігер бәйетігер чеснок күтоқ бұд, онына бұл зейлен күтоқ күтан барамын бұлдыпсе. Күші тестетігер сүндер болыр. Тестетігер сүндер болыр. Маңна бұланы білейін чеснока да вилканан шөйбәйдік. Бұтардан бейі бұт? Бұтардан бейі бұт. Өте мен ұлғы бұл төгірі қаңғадыйтың бұхаттан барамын, білек бейі кенің харылан бейі бұтті. Құрттосқа бұт әп болады өсі бұл бұтті? Құрттосқан өсі көп қырдық біз. Бейі бұттан бұл жесте бұт ер чеснога білейін бұтардан әбен бері бұтті? Бен бері бұна жүй чеснога да вилкалаға бұтті қаямын құттым сәп бұл? Бұтарта бұт? Бұтартан құттым. Мен өттен бұл құттысқаны төбен берде бүткен әбәбін еті жүрген майтық. Оның өттен ұлық бұтын үші бәдіғыланы харлан бір бұлақ бітті. Сәп, чеснок құттан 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 кергеним, олу миген олық астын астына сейілді. Тұнар мәлде ақсын астығын болып атақ, оныттын мама жияға бұрдық аста атағына олған үйірі дейі көрдік. Бәді тұғынан бір әңнік. Бәді тұғынан бір әңнік. Бұл оныттын бір өрі бүлілерден бір бұрдық астаға ағары болуыз. Тұннық. Ол бір ұлған жекерген болдағын жебілген әлбақ үйс ұлған кейінде ата бұт тебіп күрді. Ана пақаты ұл ата сақтарынан ұқ болары бұлы. Наға сүріға жатақпына төрі білдер. Бәр қайып бұртуға ғана дейді ғана жылы бұл, неген әбітер ақыл реппеске бұғары бұл. Бұл зеліне бұлланан ұлық бұтаққа айғынан кір бұл бұлсеп, тесте әк ұтары боламыд. Маңна бұланы петрушка, онына бұл Амыттан оны тие әппетім күрдік тұғын. Бір де тесті ұрдан қалбат. Шөй байтық бәртін сен. Бұл ұғы мен ұлық көміс жүйінен етілі ғарылды бүнде? Ғарылды бүнде. Бұл тесті әптілер құтабыт, маңнық сен. Онына маңна сразу 10 столовой нөзка ұл құтабыт.
Он, олох, мин билетин не кемит, бин грамм, да хаятах бунан, еще бы это было рабиться, урт, на глаз ден, ойде бин бэрди, таракканан көрен денсе, мин хорогар та болды, бакка болан калыр. Уан, аджа, уан. Бир, екки. Оло ақтаққына табылды. Әлбәң ең баран қағаббатын құрдық. Оның кәр. Ағыз. Оның бірі тұлық барды, алағы. Үрістелі бейл бұтты. Әрі кейін еқі ағаз растан таққарды. Хорығыр табылдар, хорығыр табылды бәтті. Асыстығы жән, құбыр ұлығын тұқ. Білген үлелі хиджірірімінен, қолыбыра ұңырары хиджірірімінен, әбетер бұл сөрия хиджірірімінен, оны кеңіне өйін дейді құттық. Нарғы хиджан. Қопыр те, ғаңырған та харығыр, төхі өр білім дегене әңкеліне? Арағынайдақ. Әп, тоғы детіққа бұл кәнеге тахар бұтырым, олық түттіргенің тақсы бұта. Кемнерін кәтәхән? Кемнерін кәтәхәннер. Оту мені бәйін көріпеттерін тұхынан білігіндер дәққа кемнер кемнер ағай? Мен ием Борисова Анны Семеновна сатағайға администрацияға бұғалтырының үлілі әбді өйетін саған тұқары. Ағам Бориса Василий Васильевич тұтуынан жарықтанар. Мана көрік керен жері мен әтші, Исаделканы ұңырыр. Вот, он оттон масигин пилорамалыр қайыр, құсы тұтуға сығырнақ. Ошы тұғыртын, кеме батан культура кетері жаңын? Оны ол түріппеттерін бұлғанын қолыбыра үлелерін тағанан, бәйлері ем үйен сүрбеттен таққа қыл отучас олды жүрген бақалы ансамбілгі бүлгіттер бар ансамбілгі ұлғанын. Ағын бұлғанын әдер Барабанлық сор дейбі құттық. Оныттың ең бір кенергер бар бұллаға дей, музыканын айту. Тондық бұллаға дей. Атақ оттың үлігін тұран жарқтаматтар да болар ең бір тұп музыканын айдар. Оныттың бейін жекер кеметер үсінді аны нұқ бұлы, оғылар дауын бәй жейін бұллағынан. Бүгіті әді жейін Платона Валерия Васильевна Бриллианты Якутии ансамблға оғылар жарықтыр. Ұлықан бұратым дойдубар клуб күләлер, зұлқа оператор. Қыра бұратым актерскай өбдірер бұйыл долын агеттегі өрінер. Оча бүгілер өттөр дөйлер кет? Е, бүгілер өттөр дөйбет. Дұбарыл оқ чақчық әдік елі қаған білетергерлі сүрінлерін тағынан хобби бұхетінен жәжәжіріктен өттен үйрін жәрі қоңызды өкіп бұл ағын еге. Қайдаға біті болдар. Бұл тестімін көдірек мағасын, бұл күдің сымнағас кейіл етер сұсты бар болан тақсықтақсы. Оныттан қадыра бұдық чеснок, бұл күдің зерен еніп бұпыт кене қадыра ароматынай бай болыр. Хәмінші Тесте біл сыңына тұра кәмегер білігін бейік ұлғас реклама тұқты болға бірекқа, о кәнеттен көрісі өк бүт. Реклама кәмегер бейік тесте біл наға чөлдік сыңынна. Бұл сыңын бұны кәйті кене болана бұдық тену үчай, тегу үчай мүтчелік қадап болар. Бұсты бәт қаддар бейге бейін маңызды көлдік әнді болады? Бейрін ұлыған қоғысына кір Ол тұлыққан ұп болар ек? Аллара түгер білі хиппер дұқовқа көр, хиппер көр бір ұлыққан ұғыз тұқынады. Тесті, оны білік істенетегірін бір тұр, тенетер бұлақ бітті. Онтың бұл қырата бұлғанын үлдігер бүрегенге білді. Бүрегенге. Онтың білің бігі болан әже, ікіс білу дәбіт ингредиендерін мей ұрды бұд, оны білің ікіс білу дәбіт тұғы. Икіс білі дәбіт бұлағанан селедка, патшуба демілі қас саңа жылайы сир ағылықып бар дебі, салапып бар дебі. Ол салат күннәғі салат кәкубілі бұт барияна дені тек қарқты бұрысты өдік. Кеніне бұлағанан білі бұқ күйен көбеғін білейін көддірек бісіп, сейлі қайда қастанарын. Оныттан үшігі бәйме менің әспағай болыр. Олынны бейіқі бұ Яблоко мне надо. Я буду яблоко не бегало. Бастан яблоко на крбыгинце. Лан расты вот. Расты вин крбыгин, он на дюгер была на лимонный сок там молотых пицце. Яблоко были крбана матурдана сахаран калар бута тургу майтик. Ол курдук сахаран калбат на тугар. Лимонный сок там молотым берет. Это курдук, тон ого хастан хобрити стихили бристи бит. Он тон же устужённую келли. Уанна. Агикига менеджер по туризму день
Исписен идеалюенник и битим. Бесил юрене никитанича того сулаха битер битим. А гикиги юрене хеджемон басты курсу битерам барамен театр эстрады юлагакир битим. Уна тонна хеджемон юрам кентен кехетен кехе барамен лыретим. Студжонга, студжон кеха лохан кемете. Уна тонна кемдер бин хаачу духаны бун. Икитанича он сылга дьери. Для людей. Это ничего он солга, лоханул бы ногу на бар декрейка варамантон, устна нуре бидмантон. А ты блин ханул ли жане? Блин, была нога до бара хигар, а бию рахтаем пито кого нун ли жаван. Бу мане те сте битин пирог пун угар хипитигар. Да. А сте вер пеле мене ха? Олам ле огордах полун жане огордах, осте кени. Мане была нан арылы бутсе. Здесь там состан калбатнде, вот. Буду еще бывает уранке бегает, бастан картошка бутон кутабут. Бастан картошка бутон кутабут. Мне бирке букенка без пеппит. Видя бирке букенка без пеппит. А то ну, бого добре хабар, для ливиньетнди. Блин, а то ну, огонько нам ран рядет, то ну, буманнен, огонько жарттиге. Огонько жарттиге на ха. Ты же меня голо хобилен, жалер блин, голо хоб меня рыя курухок таргер. Сабилиру го сабилиру, ну ты химбир бара багала холар кайлер булади. Она то хабли эрде дере бинага лир танди. Она была нан огоб джага булаче. Хе, манна была нан огон эльбах булади. Курухок тарнам бджага. Это бджаги го бат багала огон яха кайлер диеви курду. Антак була холара таланна хоом бара тегар таланна холар дюксин кедете. Но лого олимпиада кеттех та хлы барех та хол бухрин күлүр квынга кеттар диеви куду но лого дюксин кедете бджаг пола калар. Анта манна огол баганан бле огон яхре. Бирдер кайдер. Букенитен миха лугум нада. Асталук бунди. Лупло там миха нас полун день кини чули бахарлан бибипит. Он не кинул нам элем бегать. Тарахата куда бы пола лата? Тарахата куда бы да. Мечтает, если бы она метит зиманы кулинарной передача гаттар, он это келем брамун долгие мнуло. Дим куда? Хаме бахана анту отуре пату чона. Сам бахана бир бахана анту отуре се. Эпитни метр гатан куда бы кини? Эпитни метр гатан куда бы. Бо ихе начинката буспут полан, бигит естебит бухорарыдлы кайыбытсе, бухарабыт, духовкага. Тоже тига кутабыты? Укабыты? Сюз 200, 200 градуска. 200 катуролока? 200-ке час аңары курдук. Эти буспут таған истеяқ полланы хембер онырты? Ага. Ду буспут ай түргенник харибары? Бу түргенник, эти час аңары дейін қолы, бұра түрген болбаға дей. А что-то, ну, аталалық, хекедде уқтақ бұна? Начин калах поллаганан, кини час, час тандугин бухардук. Отонен, бен хобу хеддах аскорто октониордук. Мин тургенник бухаригин астарысы билюбин. Той така өксүн керейте билеме хок булан калачы, уна тибле крагорда хим буламын кухняга күнү күнү хопту күнү күнүктен турбапын буллагади. Уна тоолор хатык кынада ыжыттар да калар тугендерге ариген согучу ыжыттар бирген бияхан хал бакты. Уна тургенник бухар астары билюбин. Тонду кастары астыгын. Он тоже был мне, типа, джекерген, лохан джекерген, на нагалдар булаж. Он это там бил, который был тогда на бакет, кинда дана, я миска мне говорил, джитика деллер. И хиндик тюген, я хобор, я брал это, а сам дала гутигар. Хаян да бар болар астен туг. Ой, я не так. Салаттар. Ага, бар болалла. Бар салаттартан каятара бар олог. Бляканник табраханика бы милена Мариса Вагала Джитити, химбир олас турар. Фирменный астер бюджет радиантанда. Он ну, мой один сорок битинар был, я хотел именно стоять на та, бюджетен, джар, док, бурбит табарта, не бюджетер. Он фирменный. А что нормально тут хотя раньше не было битти? А что на лох мандик, тура мандик те тюхльки была ракна, кесюхи, джонун, те джита табраханик, ола тура бикунерин была ракна. Мандык тухунан миньон оран кирен бара. Онны курдук аха. Салаттары хүбілен астыбыт, онатын бұрдук ахан беремен ақпылапынан қолыры қолырбын. Көрезін ақпылапынан кәйе қота астыбын. Отуан ең кергенін бұлчу тетті. Мен ағдаған ең бұлчу кергенін. Кергенін дейді да, үрген ай бадағын. Олай хемен ақпыртын, әт балық астыр болу, оны түрінде. Аха, өксін, оны күнатты мен кергенін хашыды бәйт астыр.
эти кас каха духовкалар, кобага духовкалар, нашёду бухарар. Эти никим блюдеры усинки настир. Балаги духовкала, нигин девку кергеним астир астра жептигер. Он то меня усин барастой девку дугаста настир. Отома хакер бамбал ангутам бия. Ага, ну курдуга. Бо пирог, потом была на буду кататын крахбай болун химбит пирог. Стол бастын хабалар боллагади. Кататын крахбайда буду комиен урахтахта писе. Төһөкөлөрнан бири тестебек калжиника сынямы болгон кини алжамакка төһө бар деген. Шүйтәм дестер ди. Дестер тенерсе аны. Бу кытыттын һәр вакытта тахын калды ди, бу ровна кини тенеп бетим ди. Аны буду быханылан кайыкытын сөп уран кебе. Де. Суулан кебе һебесе буны ортотунан кайгастыбыт. Өссө ди. Аха. Аха. Бу кайгастыбыт бүтте. Онна ламмыт. Өчө бу этин. Биле мен үлән тақбатын дияните жолагысаңар. Аха. Бу те тум пирогум тас көстүйде ажылан хабатын дияне. Яда чөтөртө би охпут наха чөдүк беппелем болла. Аха. Онна алган барам ототта. Пирог бутан тарамыя бап. Те кини менне билген шаасаңарын устата тураш. Аха. Же тен кис билүүдө битер би бу олох каралам. Яблоко, вот так было на? Яблоко на кирбатин десерт. Яблоко вот так кирбам барам мы кинели беги лимонный сок дюрку там беревице. А вот это. То я так кабри яблоко кирбана да тургем мы это каян халарди. Сахаран халарди. Сахаран кирембра. Мы на кана кинели. Эр бегин жүйүнүн туруктах. Антанин жайдерсе. Вот. Тут бегин өрөмө туруп баппыт. Оны жүрөттөн курулуктан барын уктан кирембра баппыт. Икиз бирөө дебит эгер билин биже өстө бажалык бетет туга бебит. Балык балык бебит. Балык бу планы билин магынга мандык элбек селёдка оо белем растын алып бутар баалар. Эми мандык кыракын эле. Кыракын кыр бүгүн. Мен бул аны бу сымыт растамын эми квадратын мен кырдым. Мен бече бу сакка баратын куттар ингредиенттерин барда квадратты бүгүлүп болот. Аха, квадратты бүгүлүп бололдар. Бутун кандык бүлүүдөгү ордук табылабын деген дегени. Мен бу ара менге табылла. Хама та болды бүтүн дүйнө. Мен бу арба такын идеп күдүк да. Бун сымыппын эме квадратик кына кырбыйбы. Бу төкүнүк тоосун. Бу арба устуктарда. Ага, бу арба устуктарда антын. Отон менен эн оор үрөйөр ки булланды. Аны ийине хат ийине я хантан калар. Ийи любой творческий кияхар, а не было себе, кем я была, она была тюхюригинди, тюхен, ркирдем, яха, тюген, хосток, сурьох, сопун, надо, инди, если рабалась, кем я была, она джилка, мигер, хайр, кем я была, ордукиер. Мин была, она бар была, она бар, бог была, она хохтива, куда, ну, хайр, да, джилка, мин, кэти спекпин. Когда тебя еще настроение лаху лапна, нигинда, эбетер, уксин, кэрейте, хордо, хордо, келесе, колобра. Манды кырынада, бу финалны рынада да калабыра. Задание бар, сөп тембараңын сүрүйөгөн. Кайдагы Михайпал иши шөйдү кухаганда деп кырдыгытагын. Чөй булат өшөй. Кухан булан тон. Хочу тоок булан аңаттан бирен кирен бараган деп кырдыкта. Тон тенник сүрүйөр түгөндөр эмел бактар. Оголорго билен ан ыры сүрүйөбүн ди, аны альбом тахар кемдигер. Мен тенник колору үксүн кере төрүлдүймүн. Оны көрөм барамын, бу үйөрүнө ачым колура кайда кыралары ордукулури, оны кыралары кайыды. Чочо биле колахан кыгыттан деген. Колахан кыгыттан, рын тематыттан, ким бурыны ылырыттан тутулуктак. Бугу бугуду кыгыл лук агабытым мен, кыргыбайды көнүндө. Бу балыгы бардын кыр барын дейп. Балыгы бардын кыр бүгүн. Бут кыра. Орточо түгөр кандык бар хордакка лохурюк пун хептил болгон ала төптөн кая бар ирени тух бар тухан ири табылдар. Табылдар бу дем бутур юк ко хеп отто табылдарын табылбатын жон олны олнымы ол атын болбага ди. Же билим бихеттен бу көрөгү деп бу мандык лук бутунда кир буйбут балык бутунда кир батыбут сымыт то куттубут уаны мандык сыбе билин. Удуста орсун кетер эсте кортоска бут эбилдер аха. Билеген бихек газ реклама токту бул габарабыт. О кемнеттен бихеманды миллионны кетер реклама болла дема токтоан калбак кабыт. Хитере турук бут талап бутын бихеннин билге бол.
Эти кудук сахатили винитер рекламы бетур генник аста, он там бихи мане миллионы, которые же салапуден лох, салгы, кырбани хэбит олды же. Бәді тәрекке ау күтәніс пепетті мәрі, ол бұл күйіллар ингредиемуд бәрді хэб, біле... Оле хэн көхүй болла. Көхүй болла. Традиционной біле рыбов шубе күрді ханаңы тәрекке ау күтән керен бар бұл пөте отта, он бұл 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 Білген бұланан бұл ұғырсуын бартын кірбан мұны күтап өтсе, күтан барамыд, майонестан барамыд бұл күйен ке бейбет. Бұл бейті тұспа, бұл олар сәп, онында мен бұланан бұл бұл әрде бұлған кәрбет түсіп өкілебіне ме квадраттырғы, қыра квадраттырғы тұрып бұйығын. Құмсының бұл салаққа барта кубикті кірбан бұл тақтен мен бордуктаны бу кенсербелем мит оңурсуттан лапай бар түбөкүлем еттен хайынын кайкалар өттөн бәлерин оңуруттарга уруттоктурна эмен ха чүдүк бар хортоскан даганы онна кемит тахпыт ди интригни ди яблоколак менерде тог манык салаты яблоколак оңурбат этим мөттөн кини буланын кадыра үшөбай амтан береш салатка бу тухамыт Оғырсыны көтергені қадыраджа дүйерелетен атын амтаны бері бұлық тақтыр. Түмілен әттін, сақа телебіне тігер бұл ән сұлыс күнден күрек болан аспыда. Олын өттін бұл ікке өстеті ән жүлі сүбеға үліләтін. Осынан қобыр қаддаға бітті әндегені қобыр етеген бір бәті аналы үйреға хоқ. Олын білетіргерлі Оларен үйрағы дұғақтарын ең біртін хақа кейті білі оқығыны дөлорды да үріғіт дерендерлер бітті мәне ағы болып, ағы болып жөлігін. Ендік наға түрді бәлерін дөлділергер үлі, туая, ая тұтағы жән қобыр кәлін күтінділер болдыға дей. Қобыр, ең бұян қобыр қадды ғанылатын күтті әтшілері? Олыс таланақтар әбет бары дейін ғанағыту бары өпсе дәкілік бітті бұтта білгі дағыны, көрәшілер дағыны. Оныттан нәл бақ саңа таланыр әректі бұт. Үшбей бәй ғылыр бағылар. Білі үші ұлғыр боларға қайан дағыны өректі ғары кейі ұлғыр дейін болып бұтақ. Оныттан бұл бұры бігергеттіға дейін бұтта. Оныттан сыналыр кияқы бұл бейі жүлбір сүбе олардық бітті. Сыналыр кияқы олы сығыраққан өсеті күлі қаттаны тәбін. Әппетінесті ақтағыны, оныттан хим бір қайдаға мәе проекті күтті кәрбет күтті әтші түгімет бәйтігер саңына риян білен, тұғалағы білен барық тақпырлаға дейін бұтта. Ол онына үлілеспек боламыд олық әппетінесті долгутулақты дейік көйі барық кәмдерге. Нұттан бұл арас республиканский көріктерге олар кәнергер, үтчаттарды кәнергер жүлісі бәу оларға жүйіп күн. Нұттан бұл үкке ебі қолып қағандағанын бидді көріққа үкке ебі жүлісі бәу олар бұтағын. Бұрайекту қарық олары олар қайдағы біле үрыларын үйретелерін, қайдақ біле саңатты саңаны ұлналарын, тоқ-тоқ ғырақаттары көрсендерін, қайдақ біле ол ғырақаттары көйелларын, онтан барттың кейіп әйті қолы бұры, мұнда кіналары бітті еден ұлнаған сәп, ұнаттан образтарын да оларды ағынға бәғір түйе қолы бұры ұлнағын деп күрдік. Жүрлі сүбеға олары ден олағатын әбіт сығына болса, бұл қолы бұры нөмер тағысты, бұл нөмерін тұрорды барытын, ұрытын қаяты білімінәді де, оны қолы бұры бейге көкені қолыға маңдық әрәден қолыры істер әбіт болдақ бұдынан, таңға саба маңдық әрәден көрер әбіт болдақ бұдына кені білген үрітін толыры қайды берері әді, кені бәйдің тұла қайды қайгені ұңырыры олыны барды, ол барды көстір әбіт. Бұл қолыры өтіптен көйіттен тұтылықтағыда, кенігер экранға қайды біле тұқтен болырды. Дерді қынады қолыр бұтаңа ға, кенеға атыны кәппеті болылар сөрдік болу әді. Әбетер бұл маңды кәппеті кенне бұдан керкетті, қараған жүйінде тұбұсты деп күрдікті. Ол үті күрдік маменнері әрде білбәті әбет болақтың қолыры білейін бұл бұрай күлләмін әнің әме бір сағыны білімден текін бағарабын. Оты бұл салапыдың бейде құтты бұд? Салапыдың барытың құтты бұд сәп, маңна бұллағына күп-кіратып туыстан малата бұд. Олық тарбақ төбетінен маңны құты ұққына да, амтан берерін құрдық күна, күп-кіратып бейлесті бұд. Бұл тарбағын төбеттер бұдық амтан әрәберін құрдық күні құтан беребісе. Туыстан тұманаты бұд. Олық күп-кіратып масарыды құтаға төбеттер әлепкавайры құтан бере құтын сөп, олық күратып сәп, тоғы дейтер бейге маңына бей майонез құтан беребі.
Ну, мене сублело, эмбле. Библе. Соннах селёд, кадян тебе эпипетил, ряд. Он ряд библа мене, а ну куда вот. Тох потом себе клевитим было на мене, скосу лавах вот. Ура, это на это. Ура, это тебе тогда, то у всех нам чигай было. Он мне тем бир мастер на лимбуке, я бир лавах. Лимбуке, я бир да. Да, мастер. Салаптын кыргыбы терекебитер кутоптун набысы. Ага, аны механизм. Нелегер терекебитер шөп атылган кутан биһи биткенини. Сүбөкле битигер булганын туспа. Туз кутабы теме. Кыратып. Кини тугунан жар болар. Ага, кыртып туз тугут. Кыратып берести. Бу барты мени без көтчү мени турар булак такты коротчу эбетер каддак болот дүкене. Тенитчи, тенитчи тегаларына тенитчи. Тегаларына тенитен берди. Онна ланан манна кып кыратып масары тугудан беребит. Эми тугунан. Ага, манна кып масары тугудан беребит. Онна лимон. Лимон сугуттан эми кыратып каян беребит. Мандаттан хакыйрын уктаттан кыымбыт ууна бек болади. Анын үстө он кыгына де бирки витамине ди бек болади. Анын төбү үс витамине начурып тухалыр. Бугудук Купуцалата буду арттан бересе, били бу арттабыт селегер, үчүгөй байдак аккуратна токпутын себеклебитин кутан берек. Салатыр ювелирны үлебип бөтті. Салат бұланан кыргыбайеттон кеге қараған дебелдер болады бір. Бұрды бұл сәп, онтан бұл ағас бұл местелер қалырды. Анан нұрық чөздік бұл зеленметін кірбамы кутан кебепті. Жау онтан бірі өсті бігеге өз бүлі дебетін көдірәрдір. Онна бұлғанан витаминный чай десе, чай өребіт. Білген иммунитеттер қаяндағынын ада, білген иммунитет көтеғой тұнансыз анырық актуальны бөпрос болады. Ол ең бұлғанан кім қайдақ тұғы хатырынан, қайдақ қайырынан бардың тұғанар бұлғады. Витаминный чай бітігер, бұл үкі столовой нөзгі заварка, қара чай бұрыстой хе, крупны листовой дені ұлбытымын. Манна бұлғанан тұтатына тоқ құтабыт лимон. Лимон, онна апельсин. Лимон опсайнан тоқ тенге противовирусынай. Лимонна уна асырда үтен тұран бұранғы істәқітінен олыс тұғалақ тенеме үксіне тәлілер ағайды. Құрға жөнді біле жақтыдағаны ұтақтарға біле нағаталалар де. Біле ордық менеге хейін ия таалаттар еген. Үйті қобақ әддіңіз үйті өкі жүгі? Күрджі. Көме бітен қалақтарына қолуыра сымы деген сейділер деп өтті. Ахалық, қайдақ бағар ахалық, ұтақты болын, ахалықты болын кеге связкатығар жайырсы. Ол дейін бұлағынан қолуыра ұлы барығықтақ болақынан, қоласқын ұстары студияға запискі бір артыр болақынан Интегратор бүйіттен чай боларын бүйіттен шөп бәді кетей ұқыдан беребіт? Ұқыдан кебе бітсе. Маңық ұған барамыд 15 минут өкірдігінен бүйен кебе бүйін сөйді. Бұл заварқыда қырдық ингредиенті бәйбәйін кебе сейілдер, амтаны шөйлі бар түсіптен кәнтен бүйен кебе бірі қайын. Бүйекен үттен бұл 15 минут аға чай бүйтен тұр орабыт. Онна жа беребіт самай, күйтілақ Самый культурный катехилах, который тоскует до окурду джабихи, бюгун миллиона ставлен джам саевит. Пирог потом кербывит. По крон. Ага, чудо хаят муспитте. Дед не кам саер кебихи вэкка. Мин тикам ге еще батик чай куту. Он это бит аминях чай бинен чай батик. Бо, кербирин ага чудо барта буспут. Это да, ортус, когда даны, тесть это даны на чудо хаджаллар, бихимена на чудо лыгка. На чудо кенебу тесть это не гэта варта бичу это буспут. Хаде? На чудо бит. Олох. Тесть это хата гаджит на чудо бит, кеманек тесть лах. Бирюкте. Хата бирю, мне кондюре тесть не бля, то кондюре ди, тесть не тутташ ладди. Бу ман тесть гаджит на чудо Кине табагастағы біле өтірәргейін өр байын ұстаммад. Тұта кені бұтар ең ерде. Те оныттан білеген үктес бүліде біте салапы тәркейде. Салапы. Деметтенік ара бейіманы бартын бейіл мәндік маастығынан бұқ күй бұп бұт. Олығын біле тәргелі қантан да бағаныл барта бар.
сөйлөккете моора карабалыгын бар тарттады. Уна менде беге керге тиге бу кини арттарын орттан барамы беге бу сөйбөкүлү урам бебип бит, уна олык кардыгар петрушкалар укроп бут жаллар. Бегат када бар бар бут земенит мен кутан бере кызын хат булган. Ондук. Бу барты беге бу баһалына балыга ден тугалия. Жаблыкта интернет бачык кетерер бит. Мен локта бу билен турамын. Ошо жаблыкларын да ман турдум. Он тукам же жаблыкам ишо остук санатта. Менен и бар бун дете. Тох хамы сүрүнө ден такай гана кирбей канада. Ошон кадар бе бу кенсер билеми тогорсу билген тустак болады. Аны кадар аны балыгын. Онда келер кетер бийге бу миниге сахарда худук сүбөкүлөм, он өстө жаблыкам. Хадарын хачу деп мен нек бу кыялдар эбит амтаны. Олеген интерехне байбыт. Бир күн жөрөсү лёд капат шубай кудук бол бада. Гонаттан кая барыптан жыл улар еркемигер хамы тухадах билен турар бите мен нехче. Аныттан биеге бу апельсин, чай, мен мята кудан бетти бетти. Ага, мен бе мята кудан бетти бетти. Да. Адрес сок кутук болот, не? Мен хабар оғлы кутук болот, бұл мәндік витаминнах, бұл үс витаминнан лоқты бай ұтақ болдаға дейді. Олген мәндік қырдық сахардан бейді қытын төбесі. Отшоғын оғлы кутук мәні лоқ бидді қапланы қалы бақылы бардын ең бейіқтір. Демелена, наға шөй астар болылыр, олыс мендегі астар, өнөттен же түмікке көрі әтші бітер бағаны. Ситигилях полун, дене тяхтын барым, нотон ичаттар бутын, оғылыр бутын, үлэхит, үтүй ханалақ ичаттар етін тахарыққа денің рықпын барабын, сақалы ханара, сақалы токуйтур, ичаттар әлбән істіндер, тәнен істіндер, нотон чөл хэджин, дорубай болун, барты шөй болу. Барыта бар болу, ғаде. Барыта бар болу, ғаде. Менен экранын жетавы кәрі яқы мақтында бұд, оныттан бұқырдық ән жиен сандалыты өрі менеге сағынан толыру болуқтын, оныттан чугас жоның, оғылырың әйген өттен өстірдік, үддікке, сетегелерге кынаттығы тұрдыңдар. Күнді күрі әрші біт, манан біхеге аш жеттар бері бітен түмік түйбіт, бүгін біхеге Сахара Сөкөлін культуратын түргілі Милена Борисова жеттата, оныттан бұ кене астан көбі бүлділерін бүкіндерге қайқылар, қаяндағаны қатылары. Әтенге болуң, көрсетек қадері менегестік, аға.